saluton kaj bonvenon al via al mia unua ne vera lezione nura en conduco al curso odio mi volas clarigi kion mi intencas fari en ĉi tiu curso tiel ke vi povas elekti la titolo estas filosofio kaj historio de informatiko estas kultura curso ne teknika kiel mi jam diris kai covas multa diversa argumento e musa de essa pardon multa diversa temo de granda tempo vere longa tempo fakte de abaco al Zuckerberg. Tio estas la titolo de la lerno libro, compreneble, char dio estas a zocio, ne? Tio significa cio, se io volas. Cai tio si abaco, estas proximume 3 miliaroi anta o Cristo, cai Zuckerberg estas la fondinto de Facebooko, Eniaro 2004. Facebook in 2004. Credo sufficiente longa, comprensibile. Oni devas electi, oni povas clarigi cion. Kai mia plano hodio esas giuste, doni al vi la plano della curso. Ĉar mi sekvos la tempo linio. La unua leciono morgaŭ estos pri la vaco kai la lasta lezione se ni successus fini la programma e sos pri Facebook. So, che cae dancoi, che mi devas diri, unu era l'Universitato de Nanchino, che u gentile invitis mi, professor Otsui, cae mi devas anca o danchi alla organizzantoi della Iaro de Alan Turing, char ci tiu Iaro estas la centa da treveno della naschigio di Alan Turing, la patro del moderno informatico, per chi io mi multe parolos. Cai anche ho mi chatas memoria di mio maestro, che ho forpassato la stiare, che non mi dice Gaetano Aurelio Lanzarone. Do, mi vidu la plana. Clarigos che significa la du ci così vorto in della titolo filosofio che informatico certivo gravas che mi io mette consenta sulla significo del tio ricordo che già estas molto, molto prediscutenta che ni vidos che un gi significa poste comenzos comenzigios la vera historia parto però ni havas longan tempo di mio nun de la fino aquí es el Facebook que ci tiene 3 miliardos y ando Cristo es la vaca.
la unua parto della curso iĝas de abako ĝis la jaro ni 1600 nun nul che è la jaro della morto di Giordano Bruno. Pensulo grave in Europa, che effettive tio ne estas vere la nua parto, estas la parto nulo in iu sense, mi tradicas. Parto nulo. Kial? Ciar, citie, ne oni ne vere povas paroli pri informatico, sed pri historio, sed oni povas paroli pri prahistorio in informatico. Ĉar mi notis che giuste contraste alla moderna historio oni povas compreni kio vere ŝanĝiĝis en la moderna epoko. Post ĉiujaro mi alvenas al la parto 1, scusami, ĉi tie pli simple mi metas la numero, la cifrojn, kaj tio estas la origino. Kaj ni havas ĉi tie homoj kiel Leibniz, Bohr kaj Pascal, ĉar ne multaj scias ke en la filozofio de Pascal kaj Leibniz estas multaj ideoi che iris recte en la fundamento de informatico. Tio ordinare, almeno en mia esperto, ciam oni studas basan curson de filosofio, oni ne priatentas tion. Cai tiui cursoi estas por studentoi de aliai facoi vol informatico. Inverse, ciam oni studas informaticon, ordinare studas tecnica in parto. Kai do mi klopodas unuigi tiu afero. Por pli bone komprenigi al homoj kia li alvenis al tiu grava parto de nia nuntempa mondo, kio estas informatiko. En kiu informatiko rolas gravan parton, ĉu ne? Aliaj homoj ĉi tie Charles Babbage, kaj ankaŭ Mary Shelley. Mi pardon petas al la studentinoj, sed estas malmultaj da virinoj en ĉi tiu historio, sed ne kulpas mi. Tamen kiam mi havas unu, mi substrekas la rolon. Kaj tiu caso esta Mary Shelley estis la verkistino kiu inventis la miton de Frankenstein, kaj tiu estis ege grava ankaŭ por informatiko. Kial ĉi tiu jaro? Ĉar ĉi tiu jaro grava matematikisto, unu la plej grava matematikistoj de la mondo, David Hilbert, germano, lancis programon por esplor programon por la matematiko de la nova jarcento, la dudeka jarcento. Kaj pro tiu programo, kiel flank rezulto, tute neatendita rezulto, oni obtenis la fundamenta teorion de informatiko.
Qian. And Mi Lao Zhen, Tridexes. Ci tiu periodo, quamquam estas multe pli mallonga ol antaŭaj, estas ege grava. Pro tio, tiu tempo linio ne havas giustan razio, sed tio estas ne volas havi. La celo estas ke vi komprenas kio okazas kiam. Kaj ju pli oni alvenas proksime al la nuno, des pli oni devas preni propran lenson kaj rigardi pli grande kaj pli proksime pri la detalo. Kelkfoje en kelkaj monatoj ĉi tie ŝanĝiĝis aferoj. Do nun kio okazis ĉi tie? Kelkaj gravaj homoj kiel Giuseppe Peano aŭ Bertrand Russell propodis trovi fundamenton, certan fundamenton de matematico, se tio tutte disfalis pro la malcovro de citiu, miro, che io non mi dias Kurt Gödel, pardon, che io senza ruinigis la festum de citiu programo, kai post li la parte di informatico tutte ne attendite mi vola substrecchi ti on chat li esti pripensata matematica un problema né tecnologia Alan Turing questo è in citio grado chiaro trovis la aron da nombroi quium vi povas calculi teorie en certa maniero. Tio estas la computica baso de niai machinoi. Se ci tio el covro, ci afferro in existus. Se comprenite, ne sufficias nur teorio, cioè oni anco devas construi la fisica in parto. Cai, por tio, estas alia homo, vere grava, quio estas John von Neumann. Adoptita usonano se nascrigita in Ungario, che io avis. Vere interessa un vivo. Io mette videos. Do. Io ne havas la fundamento. Historio della pratempo e gis la iaro 1600 en la iaro 1600 nascigias la nova scienza la esplorato della natura per matematica e rimedoi cae poste cio crescigias gis la iaro 1900 exacte più ci iaro matematico changigias propodas fondi cion sur logico, per esempio. Cari, tiu programma di spalas, cari, tiu tutte ne attendita resulto, mi havas la calcule blenso
por construi computino. Nun tiu iaro poste ni havas la modernan periodon kiu senza la propra historio de informatiko sed tio estas sufiĉe kompleksa kaj ni bezonas subpartigi tion alikaze ne estas facile kompreni la historio mem kaj pro tio ni povas diri ke ni havas ĉi tie mi changias la maniera o scrivi tie por comprendi che esta sub parto ci tie esta la tua mondilito periodo chiam ogni consideris comput machinoin chiel armidoi cae facte ci tiui armidoi helpis al Britujo kaj Usono venki la batalon kontraŭ la Japanujo kaj Germanujo tiutempe. Kaj ni vidos kiam. Denove, unu kerna figuro ĉi tie estas Alan Turing. En 1946, giuste unu iaro post la fino della mondmilito, ni havas la unuan modernan computino. Io nomigis ENIAC. Okay. Ci computilo estis costruita per termovalvoi. Kai oni consideras la tecnologia, la fisica apparataro por construi la computiloi kiel distinguilo por la generazione de computiloi. Kai do ni havas la unua generazione. Mi notu che mi usas la vorton computilo nur por la moderna. Io anche so grave. Antau 1946 ni havas, ni povas clarigi tion per aliei vortoi. Mi havas antaŭe kalkulmaŝinoj en la pratempoj poste per la mekaniĝo computmaschino, e fin fine computilo. Divido la differenza tra calcoli e computi. Questa è molta e molta volta che mi devo sempre lucchi, però
tio en la libro che mi sta scribanta verkanta ĉi tie en parte kaj vi havas tiun flareton kiu mi donis al vi estas ankaŭ glosaro je la fino kaj tra la libro vi povas vidi kelkajn sagetojn farita ĉi tie kio sagita antaŭ vorto tio signifas ke tiu vorto vi povas trovi en la glosaro por faciligi la aferon. Kaj alian rimedon kiu mi elektis estas enmeti ĉiun bibliografieron en finaj notoj. Alikaze vi estas super ĉio alvenas al vi kaj vi povas legi nenion, ĝuste pro tio, por faciligi la legadon. Por la homo kiu volus sekvi, mi donos tion morgaŭ, kaj tio estas grava kunporti, ĉar mi referencos al figuroj por klarigi kelkajn kernajn konceptojn. Do bone, mi revenu al la tempo linio, mi estis ĉi tie alla unua generazio de komputiloj. Tiu generazio de komputiloj ne lastis multe efektive, ĉar dekjaroj poste en 1996 oni inventis la transistoron. Kaj tio estas la dua generacio. De komputilo. Kaj tiu transistoroj en malmulto da jaroj oni sukcesis konstrui etajn, vere etajn transistorojn, kaj integritaj unu al aliaj, ke oni diras integritaj cirkuitoj. Kaj la tio signifas, la granda afero estas, ke dum la unua generacio de komputilo okupiĝas ĉambroj multe pli granda ol ĉi tiu, la dua generacio havas la arbaron, la aparataron de la komputilo, estas granda pli malpli tie ĉi tie kiel ŝranko, kaj tio estas ege grava, ĝuste por tio eltrovo teknika rimedo, ke tio estas ĝuste du jarojn poste efektive por kelko da tempo, dum kelka tempo ĉi tiuj generacioj estas unu sur alia. Oni dume construis ambau tipoi. Cioè, oni ancora ne stis exacte kiel construi. Pardono, inter la dua cae la tria generazio. Tio esas la integrita circuitoi. Via. Kaj poste finfine ni alvenas en jaro 1971 alla kvara generacio. Per mikroprocesoroj. Tiam oni komencis konstrui komputilon kiu povas stari sur la tablo, pro tio la nomo desktop computers en la angla kaj en Esperanto tablo komputiloj ekzemple. Kaj ĉiuj niaj komputiloj nun estas de la kvara generacio. Ĉu estas demandoj ĝis tie?
rigardo iomete, mi nomis iom da, mia celo estas doni al vi mapon, etan mapon, por comprendi chio mi volas fari. Ciò cio claras? Yes. Ciò la personal computer, chi estas la personal computer? Poste, mi ancora, yes, mi ancora una parola sopra io, giuste. Tio estas buona demando, mi faris la demando nun, ciar mi ne havas plus pazzon, cae mi devas formici la tuton, cae poste fari citi un pezzon. Cae per la persona in computila estas citi e, nella mesma. Sed estas buona demando, la mia demando. Ciune, buone? Do, ni povas fare pausa. Danko. Matos. Doni, SCT è tanto la pausa. Ni nun volas vidi per lenso. Un periodo che do mi prena di un periodo che ce la diga sta di mio cioè. Mi lance set dec 1 moderna computino che estis de Texas Instrument kai ili perdis ocaso char ili povis esti vere citio intrapreno povis igi vere grava tamen ili ne comprendis kion ili faris kai aliei povis esempio 1 è Federico Faggini. Li estas italo, sed li loggias in usono de Giardecoi, cae neniu, presca neniu conosce in Italuio. Imago che lastiare la presidente de usono, Barack Obama, donis a lì spezialan premion pro tio che nenio attendis nella Italia giornale esempio cari a lì è grave entrepreno estas Intel che non farigis monopola pri la kerno, la coro della computiva se tiu tempe estis multe pli confusa la afferro. Poste, ciò estas franzo e città. Uno, yes. Ciò vi sis che la unua vendita computilo moderna estis franza, ne usona. Nomigis en la 1973, nomigis Mikhail, esis la unua. Mikral, ciu vi antau audis tiu nomo, yes. Cai Mikral, yes, yes, es lo, mo, i, zo, ro, a, lo. Cai la budgeto por fare una computilo esis multe granda, cai la mercato ne esis preta, cae la entrepreno tutte falis, por tio. Sed, oni povas diri che vere estis la unue. Cae in la sama iaro, mi havas gravan filmo, cia mi parolas anco pri
pli amusai aferoi, kai foje. Kiu vidas Westworld, en kiu oni havas Yul Brynner kiel kino oni diras bateristo, yes. Cowboy, che ogni dia se ne sperando. Che ho fatto qualche ristoro, se ne... Tamen, lì... Non ce l'ho, bravo. Io so... Che lì è stato roboto, roboto, con shine roboto in CTU film, che ogni per computino cambia la mieno. Che ti è stato la nuova film con... in chi ogni uso is computi la grafico o computa grafico chi mi substrecca scrivo cioè ci tiro estas cultura curso e cai la computi la grafico shangi skinato unue kinato estis nur nigra blanca kai muta poste la unua revoluzio estis la sono la dua revoluzio estis la coloro kai la tria revoluzio estis computa grafico cioè post computa post la eniro de computa grafico cio changigis en la kinato kai de tiu iaro computiloi eniris la imageblo della popoloi cioè ogni comprenis che computiloi povas essere usata non nur chi è armido e chi è la tua mond è la tua mondinito o chi è stranga e afero e por faculoi che anche por amusigi anche por fare bella in afero e por fare arto che pro tio tio estas grava fatte giusto poste in l'ausensep d'exep la lia filmo estis stelle militoi in cui ogni havas grandan parton da computica graficon e pro tiu filmo ogni aldonis Oscaron por speciale effettoi che tiu estis la comenzo a comienzo de io che vere changigis che vere changigis da kinato sed en ci tiu iaro io estas tutto punto char ocasis anca aliei aferoi inter la aliei vi vola substrechi la unuei mem construitai computiloi mem construita computilo de chiu de chiui homoi de radiamatoroi ili accettis la computilo ancora ne preta cae oni devas construi, fisiche construi, cae la gioio estis construitio. Cae tivi homoi nomigas haculoi. La angla hackers. Hackers. Cae tie, tiam, estes la unuae haculoi. Poste del 1977 gis 1982 oni comencis construi exemple tiu periodo esis nomata conata kiel heima computado
char oni havis computilo e specife por vidludi. Exemple Atari 2600, Commodore 64, kai aliai. Kai grande generazio ec conis computilo e tiam, char unua foie la computilo e niras la heimon. Char estis tiel grandai, tiel granda tiel, di malpli, kai mal multe costai, oni connectas ilin al televido, kai giuste pro tio, computilo e unua foie estas parto de ciutaga vivo, nell'occidentai lanto in principe. Kai ni estas uno de tiu generazio effettive, cioè kia mi agis sep, mi ricevis kiel speciala donazzo, Intelligent Television, in television, kiu estis unu el tiu computilo. Sed kio okazis? Okazis che estis granda falo della mercato. Estis granda falo della mercato, kai la posta jaro, 1904, estas grandega primo punto, cia la mondo dividigia se du partoi. Ibo mo eniras la arenon, kai naskigas pozzo ibo mo modelo, la persona computivo. Ali flanke, Apple, kiu havis fatis tion, tion periodon, de 1976 gis 1984, changis propran vojon al mercato, kai ne plu produktis Apple computers, Apple computiroi, sed Macintosh. Por multe iaroi, ci tiui duo mondoi ne povas paroli unu cun alia. Se oni havas dosieron farita per Macintosh, esas multe mal facile comprenigi tion al IBM computilo, cae inverse. Por multe homoi, kiu ne vidis la mondon antao, ci tiu iaro, la informatica mondo mi celas, Shainas tutte nature che computilo ne povas comprenigi uno l'alien, se ni vidos dum la curso che tio ne est astuta natura, se tutte mal natura. Fakte, la lasta haculo, io homo kiu laboris en la set deca iaroi, dum kiu homoi la haculoi donis la softwaro uno l'alien, kai cio estas libera disponibla, estis ege mal contenta, cae nella sama iaro lancis proiecton. Tiu homo nomigas Richard Stallman, usonano, cae la proiecto nomigas proiecto GNU, per chi mi parolos. De kie venas la libera software? Li esplicite volis faligi le entreprenoi, porque homoi usantoi de computiloi povas de nove libere circuladi circula digi propran informe. Li duon successis, ni vidos cia maniere detale. Yes, mi forgesis gravan punto citie, citie, pardonu, mi pardon petas, en 1902, tutte sen depende, oni povas diri che nascigis interreto.
per protocollo sorso po tipo io essa sta codo lingua yes mi fuci sti Tozzo po ipo estas tiu stranga nomo kiu multaj informatikoj uzas strangajn nomojn se vi povos malciprigi tiu estas kodo lingvo kiu permesas al komputiloj komprenigi unu la alian sendepende de aliaj detaloj sendepende de la distanco kaj lingvoj tiaj ne kiel sed kial la kialon mi diras cari poste en 1991 nascigis Linuxo kio estis parta realivo de la GNU projekto kio ŝanĝis de nove la cardoi della Ludo, la Ludo regula, char ogni povis vidi che effettive la revo di Richard Stallman avis il blezzo a Galigi, per interretto e per libera soffaro più funziigas la computitoi, cai e la sama iaro, nascigias ancao tototot. Io esploristo, che io nomigias Tim Berners-Lee, è il CERNO, che io estas esplor loco in Genevo, Svislando, io un hazard effettive, Linuxo, yes. Lo i no u co so o. Tutte hazarde che mi diris trovis maniero comunichigi per interreto ne nur texton sed ancao alien dossiero unue bildoi sed poste ancao musicon filmon kien ni nun faras do nella sama liaro 1901 en 1900 Now, the three, on the covers, on inventis effettive, on inventis la unua crosilo, la programmo, por traserci la retro. E tiu crosilo nomigis mosaico. Sama nomo della lasta tempa tutto verde a Dio, rete a Dio. Mosaico, e tio esas la crosilo. Non esas aliei crosilo, e se tio esas grave. Cer de nove changigis, io, en la vivo de la homo. Fate ciam oni usas tush telefono, il iPhone, i fono, cae oni crosas la reton, oni usas crosilo. Oni eble ne conscias per tio, sed usas idon de mosaico. Do, mi prescao alvenas al miei tempoi, sed, en iaro 2000, estis granda timo pro la disfalo de informatico, pro la disfalo de la comunico inter computiloi, che oni nomigis Jarmila Bacco, Pro cio, en la antaue tempoi oni simple signas la datoi per alata du ciferoi. Oni ne pripensis pri la ostontezzo. Cae pro tio, tiu iaro, 2000, egalas al 1900. Cae tio povas esi granda problema, imago banco. Imago la sistema della banco, dice, ne? Tio disparas, cio disparos. Se tio ne occasis, buon chance. Tamen,
Io falo casis, la falo del Nasdaq borso. In cui molti entrepreneur, che punto som entrepreneur, havis grandi problemi. Vi devas imagi che del 1993 gis 2000 non sappiavi la mercato, l'economia frenesigis per interretto. Tutte frenesigis. Ogni imagis che ogni povas trasformi la tutta l'economia della mondo per tio. Se post io chiaro, ogni devas essere io mette più realezza. Cari, homo in clopodis repensi la reto. In alia maniera. Cari, proprio io l'asta periodo ogni nomas texaggio 2.0 giusto per distanzini della unua parto dove tio ci ogni povas retronomi la unua parto del 1991 gis 2000 texaggio 1.1 tio la momento della grande naive entusiasmo che poste pli realezza che io vere changigas chi io changigas? Homoi usantoi igas pli gravai igas pli kernai che ili povas pli facile usi interrete in rimedio in chia ni esperantisto e bonestia fatte esempio di Wikipedia Wikipedia è chia disfloris ne memoria se esatte la dato se la disflora è post in CTU periodo esempio cari in CTU periodo Google Igis grava di nuovo c'è più periodo poi la via o assesti Amazon poi anche la renaissance di Apple di Apple mi scriva sangue chat con gli sperante nel prossimo dopo Apple è la nuova entrepreneur più del CTU periodo, che una schizza del CTU periodo della Heima computato, che ho successo trasformigis. Però la genienza di Steve Jobs, che univa anche un parolo, che ho mortis lastiare, passis lastiare. Se di nuovo io changigis con Facebook, cioè Facebook estas uno è la nuova entrepreneur de alia generazio de Hakuro nuova generazio de Hakuro e estas suffice una prescavo tui post la università di Harvesti un video a un ebre d'un università che è in fondi da intervenon che è farigis egericia che imago che la usante di Facebook estas pli mal pli vince milioni da homo o pli o la enogiante d'Europa mio quasi un azio do vere non devas dire io un principio e io sono stato la bildo ciò vi avas demando o se volemo in prettivo periodo riguardo io mette ciò vi avas io un interessa ero un preinformativo che io vi ne sia esatte chi è io metti robot o yes, yes. Yes, no, è stato scritto in poco. Do,
Chiesa sicuramente complica le mani, servi il microfono, servi le rispondi. La interesso nel nuovo prodotto è nun, chiu imitas mesto e homo, il movado de mesto e homo, come si just exacte le cigliaro, 1999. Citiu iaro estas la naskiĝo de la tiel nomata nova artefarita inteligenteco, per kiu ni parolos. Estas artikolo, fakartikolo de Brooks, kiu estas kvazaŭ manifesto por nova artefarita inteligenteco, kiu havas interesan titolon. La titolo estas Elefantoi ne ŝakludas. Ĉar la titolo volas referenci al la fatto che por multo tempo la artefarita inteligenteco emis nur imiti la mensa capablo kaj super ĉio ŝakludado. Effettive. Perché io ne parlo su molte. C'è effettive la Shaglu Dado influis molto la informatico edge della pratica. C'è un estis Johano Neumann che il fatto Shag Lud Cele construis la unua. Chiu? Neumann. Yes, yes. Hungaro. Yes, yes. Neumann faris tion en la guardecai. Mi credas, yes. Por Shakludi, yes. Faris. Anca, for Neumann, kai anca Alan Turing faris tio tutte per papero, algoritmo per papero, kai anca Claude Shannon, sed anca antaue estis Norbert Wiener, la fondinto de cibernetico, kiu faris tio, kai ancora antaue estis tio un'altra historio pri la Turco, kiu ludas, kiu la Turco, estas... Yes, mi parlo sprettivo effettive. C'è la Shakludado havas mi ludas gravan rolon. Kai mi ne memoras nun la jaron en kiu la Ivo Mokomputilo gajnis kontraŭ Kasparov. Tio estis granda shoka momento. Ĉar Kasparov tiu jare estis ankoraŭ la ĉampiono, monda ĉampiono de Shakludado. Kai generale estas considerata la plej granda ŝakludisto de la tuta periodo de ŝakludo en tuta mondo. Kai ni ankaŭ pri parolos tion efektive. Do bona demando, dankon. La venonta tempo. Facebook, post, la venonta. Do oni devas decidi kiam havi, ĉu ne? Kiam fermi la pordon de la tempo limo? Mi credas che tio estas... Facebook estas la unuo de multaj aferoj similaj. Twittero estas simila a Facebooko kaj aliaj ankaŭ. Nun ĉiuj volas imiti Zuckerberg, la fondinto, por iĝi tuj post la studado ege riĉaj malmulto da monatoj, kaj tio estas tute komprenebla. Mi credas, se vi estas iuna informatikisto. Sed estas nur imitaĵoj, kaj mi ne volas cedi la imitaĵoj, alikaze mi ne havas nur unu monato, sed unu jaro, kaj ne estas tiel interesa. Sed la ideo, li estas vere fondinto de io, ĉar antaŭ li neniu pensis rilati al la uzantoj de komputiloj tiumaniere. Per esempio, lì usa molto la emozio. Li portis la emozio della homo in la retto. Antaue, nenio successo fare tio. Porti la emozio della homo in la retto. Mi, ne sia se mi respondis via te, ma ti rispondo. Yes. Pier, vi pensas per quel portebra in computino e iPhone? No, tio ne estas aria
kia recto pri kiu vi povas porti la filoi. Do, tio estas vere ŝanĝo, granda ŝanĝo, kaj pli malpli en la lasta periodo post la jaro 2000 efektive. La interesa afero laŭ mi estas ke oni ne konsideras tiuj aferoj komputiloj, sed ili estas. Ili estas tiu tuŝ komputiloj, tiu tuŝ, pardon, tuŝ telefonoj estas komputiloj. Sed ĉar estis granda problemo en la naŭdekaj jaroj, la problemo por la merkato estis tie. Ne ĉiuj homoj, kiu havas la monon por aĉeti komputilojn, volas aĉeti komputilojn. Male, ekzemple aŭtomobilo, imagu. Tio estas koncepto de saturado de merkato. Kompreneble tiu studo estas nur por Usono, sed povas valori ĝenerale laŭ mi, almenaŭ idee. Por la merkato de por la saturado de la merkato aŭtomobiloj estas pli malpli 90% de la homoj kiu povas aĉeti aŭtomobilon aĉetas ĝin. Ja. Por komputiloj estis 60%. Tio estis terure, ĉu ne? Ĉar komputilo estis jam tre utila, malmulte kosta, sed homoj timas: "Ha, komputilo estas komplika, mi ne estas teknikisto, mi ne volas scii tion, mi malŝatas tion, tiu David afero ne plaĉas al mi, li ne komprenas min." Homoj kondutis tiel. En tiuj jaroj estis unu el la plej vidataj filmetoj en la interreto estis de homo kiu tute akre kun martelo per martelo rompis komputilon. Kaj tio ne estis hazarde laŭ mi. Kaj ĝuste oni devis transformi komputilojn por esti pli amikemaj. Kaj do tio estas vere grave efektive. Estis vere ŝanĝo, kaj estas ŝanĝo de la lasta jaro. Jes. Alia bona demando. Ĉu alia? Bone, ni havas ancora tempo, bone, tre bone. Do, kio estas? Fakte mi havas. Jes, fale. Ĉar komence oni uzis por teknikaj kaj sciencaj celoj, do la astronomio kaj tio. Jes. Kaj kiam ĝi eniris la edukadon, fakte? Ĉu estas iu, ĉu tio rimarkeblas? Por la industria aŭ mi ne scias, ĉu la militistoj uzis, kaj poste oni uzis kiel rimedon, teknikan rimedon por la edukado, instruado kaj lernado. Jes, estas. Mi fordiĉas kaj propongas al vi, ĉar tio estas ankaŭ interese. Mi mem memoras en Hungario en la fine de la sepdeka jaroj en nia granda urbo 200.000 estis unu sola komputilo kaj oni observis la stelojn kaj tiel plu kaj estis pli granda ol la klasĉambro kaj post kelkaj jaroj fakte mi jam havis personan komputilon ene de kelkaj jaroj. Yes. Nur la base al momento. E ancora una power. Pardon, una power. E la minanza quasi cai. Dunna non milito, estis homo, Vannevar Bush, kiu giuste havis la ideon che computilio povas helpi al homo e por educada e zero. I esis la unua. Cioè, li laboris con Claude Shannon.
sustento de ambau estis Douglas Engelbart. Io en la quindecai inventis exemple la muson. Io estis pli frua la muso o la capo. Informa di che è la muso. Kai, alia studento, estis Alan Kay, e antaue estis, nella sama, sama coro, Lick Leader, assertis unua foie che ne homoi devas iras al computiloi, sed computiloi al homoi. Cai pro tio oni devas studi alia maniero por rilatigi unu cun alia, alia o la clavaro, cai la codo limbo, cai la program limbo, alia o la faca, cai de tiu homo venas la ideo de la fenestroi. Cai pro tio muso cai fenestroi. Muso cai fenestroi. Per chi questa sera seste cai. Cai studente de Engelbart. E la sette cai realigis la tutto. Io mi dias Alan Kay. E non so spesso non è conata, mi devo dire, cioè, lui lì è stato uno della play influai homoi, vera, che lì, lì studi specie Montessori, che li vuole sporti la metodo Montessori in informatico, concrete, che lì play dispor programma lingua che è stato facile lernebla dei fanoi, che ti ho estis molto e più presca o ciui program lingue che ni usas nun tempe estas idoi esemple Java au C++ au aliai tio ne gravas, tio esas detalo. Se tio estas vere grava. Kaj mi volas ankaŭ substreki, ke la unua granda projekto pri granda edukado grandskale estis ekzakte en 1971 en Ĉilujo Salvador Allende volis informadi ke construi democratio. Kio signifis tio? Iu ciu loco publica devas havi sen paga aliro al iu reto, ne vere interreto, sed iu reto. Kaj do lernejo, mi ne scias, oficejo, poŝtejo, oni povas tuj skribi, vidi mesaĝo en KTP. E tiu proiecto nomigis CyberScene. Cyber derivas de cibernetico. E la nuna il caffè io i versi in appena. E tiu estas sine dio. Neurinde, gida, neurigis nur un diavo. Cioè, poste è cio shangigis, e ci dio, un finusce. Se ci dio può essere considerita la unua, dio può essere fixa un dato, se vi volas. Cioè, ci dio ogni pensis pri generale educato,
por la tuta socio. Do ankaŭ por voĉdonado per elektronikaj rimedoj, ekzemple. Ĉu vi klopodis fari tion? Estis grandioze, efektive. Kaj tiuj ideoj estis jam en Vanguard Bush. Kiu estis kun estis homo kiu laboris per la prezidanteco de Usono tiutempe. Por prezidanto Roosevelt, se mi memoras bone. Bone, aliaj demandoj? Scivolemoj? Non mi posso provare più qui, più CO2 effettive. Cai mi pratico la materiale. Cai mi pensas che la materiale è estos pli longa o la tempo che mi havos. Cai do mi tre volonte crom la fixa il punto e por orientigi nella mappa della storia e la tempo linio. Mi posso approfondire uno. Profondigi en uno au alia aspecto lau mia placcio della classo. Mi esperas che tio estas vivanta classo. Do, se ogni pli interessigas al io aspecto, mi povas doni mia aspecto anche mia ancono, mi estio. Corre. Yes, mi pensas che mi povas anticipie, cae dan con al cio in corpo.